Hoy vamos a hacer un risotto con este megapulpo. Agua con vino tinto, hojas de laurel, pimienta gorda, romero, cebolla, zanahoria, apio, ajo. Mega espantada, que se espante bien. Y va para adentro. Después de 45 minutos, va para afuera. Al caldo le ponemos sal y este lo vamos a usar para el risotto. Cebolla, ajo, arroz arbóreo, vino blanco y un pedazo de mantequilla. El caldo que usamos para el pulpo, ya que esté cocido, parmesano y mantequilla. Terminamos con pimentón, perejil fresco y pimienta. Le cortamos los tentáculos y los pasamos por harina ya sazonada. Y van al aceite. ¡Que chille!